Bokajan LAC angkang lakha 24, Deopani MAC constituency, Sangtilangso, Chungajam arong adung, Anand Terang, rubber abiri along pangthek thekthe atum me kaipichok amat, rubber arong me chopithaisi, ingjir thang anpinlo pusi birta nangpale. Birta kepachinipon ateng ke There niphai 24 arni adap porphai 11 apor malom pangthek thekthe abangphu komatne aning kelangno atum Terang hem rubber abiri me kaipichok ajok chiri throksi alongle along rubber arong rong pharo sose me chothailo. Laso ajok ningduk ning ke-oi pensi dolo. Athe labangso rubber arong abiri aphan alangli lakh 2 an atangka padam pensi klemlo. Lapen edet pen ningkan 2 vetlang puta pachinithu. Lasi Anand Terang pen kachinghon Karbi arat aphan choningripon alam ke tijuk sita lapuson abang klem nangne athe monit atum sakuri contract lapen business kave pensi lahai choklemsi ning chethe-ilo. Lasi non ke hako ason kalilo, matha chikirla nangpo. Athe non malom ke inglong habir ajo anta monit atum ason ason kove, sa, rubber, chandan, chek, phinu, chap arong haihui choklempon. Lapen ladak lakh lakh atangka padamponsi klem-ilo. Lasi lason me kaipichok pulote ko-an lone aning aduk kedoji. Laso ahirjuno abang tijuk sita kevangji arni abang ke klemkledet nangji pusi pachiniponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.